O naithokti khanotani khogoi tonti pogoi maya angle nungbai samani kokbiti rosam mungni logi kok thailai tongosi hamjangmani logi maya bo tongosi O naithokti nini logi angbo tongosi tangtutui samung bukhale ringo nini bumu tulaitutui diuti muito mano o ani naithokti tuyo chokti nai toita khum hawo per nai uri khum O naithokti nung kari khele hamjangmabo kari khamu khognabo goreng thungnabo goreng hamjangmaya khai tani bukhano thung apel angul thani vitamin tongosi ani hamjangmabo mayale tongosi O naithokti kogrodi dakti wasung tongoisi kotro O naithokti nini bagili ang belai jontro nokhani watui mokolni muktui O naithokti nono maya khe angle kuthui ko mani cha khele bukha thaino shi chege kalangkha nung ko mani cha khele